warahmatullahi wabarakatuh. Pemirsa dimanapun berada, berjumpa lagi dengan saya di channel Graha Mekanik. Pada video kali ini, kalau kemarin sudah di unboxing dua laptop ya dari Lenovo, dua seri juga. Nah, sekarang saya akan ulas satu persatu antara X250 dan ThinkPad 13. Jadi di sini ini semuanya bukan rusak ya, karena hanya mau seperti apa jeroannya, seperti apa hardwarenya, satu persatu saya akan ulas. Ini disingkirkan dulu ya. Dan di sini sudah ada Lenovo X250 Core i5 second ya, dengan harddisk yang masih harddisk lama, harddisk yang seperti ini ya. Nah, ini coba saya akan ulas sedikit. Nah, ini ThinkPad ya, generasi ke-5, DDR-nya masih DDR3. Dan seperti apa nanti ini saya akan bongkar ya, apakah bisa dikombo artinya double harddisk mini ini dengan harddisk ini sebagai sistemnya. Saya akan coba nanti ya, ini sebagai sistemnya dan ini sebagai data untuk datanya. Karena di sini sudah terpasang harddisk lama. Nah, jadi saya akan lepas ya casingnya. Saya buka nanti semuanya, bisa di-upgrade apa aja nih kan, ditambahi memorinya atau ditambahi harddisknya atau dan lain-lainnya gitu. Jadi saya akan buka seperti apa dalamnya. Oke, langsung saja saya akan buka. Oke, sampai selesai. Di pemirsa, ini sudah lepas semua ya. Nah, pakai alat ini biar tidak lecet. Tidak lecet ya. Plastik atau bisa juga dari benda yang lainnya. Biasanya saya pakai ini. Dan ini cukup mudah ya membuka seri X ini ya. Oke, sudah kebuka dan seperti ini ya, hampir sama seperti seri X 260, seri X 240 atau bahkan mungkin 230. Saya udah lupa ingat. Dulu sih pernah bongkar X 230 ya. Dan ini adalah RAM-nya ya, hanya satu slot ya. Kalau mau di upgrade berarti harus ganti yang 8. Dan ini harddisk masih harddisk standar. Dan ini tempatnya harddisk ini, tapi apakah nanti bisa dikombo ya? Saya akan tes ini ya, saya akan pasang. Nah, sebelum dipasang juga supaya tidak terjadi korsleting, buka dulu, lepas dulu karena ini aliran baterai ya gitu. Saya akan pasang. Baterainya udah saya lepas ya.
konektor baterai. Saya akan pasang di sini, pasang seperti ini ya, apakah dia deteksi. Oke. Bentar. Dan ini sudah saya pasang harddisk ya, jenis MNV ya, double. Saya kembalikan ini konektor baterai, dan akan saya tutup lagi ya casingnya. Ini sementara aja. Saya pasang dua ini aja, yang lainnya belum. Oke, saya akan nyalakan pakai baterai internal aja lah. Saya akan on kan dan masuk ke BIOS, ke sistem aja, karena harddisk yang terpasang itu sudah ada sistemnya. Dan ini yang saya maksud, ada ini oke ya, ini harddisk asal ya. Terus ini harddisk yang tambahan tadi yang baru saya satunya harddisk seperti ini. Nah, nanti yang harddisk ini saya jadikan sistem di Lenovo X250 untuk upgrade kecepatan yang jelas. Dan ini pemirsa, ini sudah masuk ke sistem BIOS. Ini speknya ya. Saya akan setting untuk pindah ke startup flash disk ya, yang sudah saya lakukan sini untuk install Windows di harddisk kecil ini ya, sebagai sistem di laptop ini. Ini pemirsa, ini saya naikkan ke atas ya. Ini biar naik ke atas. Jadi harddisk yang ini itu ini 128. Terus ini harddisk yang lama ya, harddisk yang lama. Jadi double harddisk, dan saya akan install ya, pindah dulu untuk booting di flash disk. Install Windowsnya. Stepnya seperti ini, geser lagi, geser semuanya. Geser lagi supaya ini naik. Ini juga naik. Oke, flash disk. Lalu kita tekan F10, atau juga langsung seperti ini di restart dan pilih yang paling atas biar oke. Ini ya, pilih yang ini saja.
Oke, ini sudah masuk ke sini ya. Nanti saya startnya setelah masuk ini, karena ada step-step yang dilalui. Saya akan klik-klik dulu, dan seberapa cepat nanti proses instalasi dengan menggunakan hard disk ini, hard disk kecil ini ya. Oke, terserah ini mau pilih yang mana instalasinya. Ya cukup yang ini aja, ini yang paling bawah. Coba klik lagi, custom. Nah, ini yang habis ini ya, saya nggak akan partisi, langsung saya jadikan sistem ya. Jadi ini saya pasang pakai stopwatch berapa menit untuk X250 Core i5 RAM 4GB dengan menggunakan hard disk mini ini. Ini start dan klik. Oke ya, prosesnya sebetulnya kecepatannya biasanya itu sama seperti SSD ini ya. Ini sama. Udah 94%, belum 2 menit. Wih, cepet ya. Restart. 2 menit 50 sudah restart awal. Wah, biasa. Kencang ini, luar biasa ini. Nah ini misalnya 8 menit setengah loh ya, sudah sampai ke sistem ini. Wah, biasanya ini yang kejutan nih. Biasanya dengan SSD ini di atas 10 menit ya, bahkan rata-rata 12 menit ya. Tapi dengan ini lumayan kecepatannya meningkat ya. Ini di angka ini ya. Jadi 8 menit 37 detik mencapai sistem Windows-nya. Jika memakai ini udah sering saya lakukan. Ini hampir
rata-rata sih 20 sampai 30 menit. Ini di bawah 10 menit. Dan ya, untuk buka ini biasanya langsung cepet dia. Nah, jadi ini sekarang sudah jadi sistem ya, yang hadis ini. Nanti pilihan ada di user, mau yang jelas tipe ini bisa dikumbu, bisa digabung ya, hadis lama ini dengan ini sebagai sistemnya, atau pilih udah cukup ini aja, ini nggak dipakai lagi dengan sistem ini, atau dua-duanya ini, yang besar ini ringan, ini berat, tidak dipakai, cukup dengan pilihan hadis ini. Terserah Anda. Demikian ya ulasan saya mengenai X250, Lenovo X250 yang saya maksud. Cukup lumayan, cukup kencang sekali nih ya, bisa. Oke, sampai ketemu di video selanjutnya. Saya akhiri, sekian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.